Үтүө күннэн эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Бүгүн студияҕа ыалдьыттыыр тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министиэристибэтин сир үлэтигэр уонна материально-техническай хааччыйар департамент салайааччыта Баһылай Чичигинаров. Дорообо. Здорово. Василий Чичигинаров Саха государственнай тыа хаһаайыстыбатын академиятын агрономия салаатын 2003 сыллаахха үөрэнэн бүтэрэн баран тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтугар үлэлээбитэ. 2012 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министерствотыгар үлэлии кэлбитэ. Василий Васильевич 2016 сыллаахха сир үлэтигэр мелиорацияҕа уонна материально-техническэй хааччыйа департамент салайааччытынан анаабыттара. Бары билэрбит курдук быйылгы кыстык олус уустук балаһыанньаҕа баран иһэр сүөһү сылгы аһа кырыымчык. Онон быйыл урукку бу иннинээҕи сыллары кытта тэҥнээтэххэ улуустан улууска уонна улуус бэйэтин иһигэр нэһилиэктэн нэһилиэккэ ону таһынан өссө республика таһыттан кытта тиэйии үлэтэ быйыл ыытылла турар. Онон уопсай балаһыанньа хайдай билин ити оту тиэйии хаамыыта хайда баран иһэрий? Тоҕусынан быйыл республика үрдүнэн 15 902 тонна буолла. Бу туох атыл туох тиэхэ тиэйии таһыы объема буолар. Интэн холобура биһиги тоҕуон бырыаны бу туох муус устар 11 күнүгэр тиийэн олоробут тоҕуон бырыанын. Ол эбэтэр 14 тыһыынча 200 тонна болар. Так, ити иһигэр була холобура улуус иһигэр тиийии тыһыы объема 7 810 тонна буолар. Онтон улус улус таһыгар 6 712 тоннаны атылаһаммыт мобильный бригадалар оттооннор ол ону тиийдибит. Онтон дьэ быйыл уратыта диэн холобура 1239 тонна курдук оту республика таһыттан тиийэргэ күһэллиннибит. Холобура ити 600 таха тоннаны Магадан облаһыттан, уонна 400 таха тоннаны ити Амур облаһыттан аятыбыт. Бүгүн күннээхи холобура Магадан облаһыттан холобура нам объемун бүтэрэн эрэбит. Хеттуонча тонна хаалан турар. Онно билигин ити Уус Алдан ылар объемун билигин Үөһээ Бүлүүттэн ылан эрэр. Онон Бүлүүҥэттэн тугун потребнаһын хабар булла. Ол эбэтэр ити объемун холобура атын улуустарга ыытаары ыдьабыт. Баһылас. Хайда от көстөн хаалай олох бэйэбит республика тиһигэр ким да ото суох диэн буолбута дии. Чэ маннык сахалар уруккаттан холобура кыстыкка киирэллэригэр бастаан бэйэлэрин отторун барытын көрдөрбөттөр. Ол эбэтэр буллааны холобура хаһаана хоҕус хайааччылар. Атылыыбын, атыллабаппын. Кыстык бириэмэтигэр биһиги тун улуустарга барыларыгар бу запрос ытаммыт ким төһө ото тыыллыырын, орлоннаах то, орлона хоохто итини барытын ылан турабыт. Ити үлэлэр бараннар түмүктэринэн 6 712 тоннанытын улуустар бэйэ кирдилери атлаһыларын оҥордубут. Ону таһынан ити 7 810 тоннаны улуус иһигэр баар бэйэлэрин истэригэр баар оттору буллулар. Былырыын 17 тыһыынчаны тиэйбиппит, быйылтан бу 16 тыһыынча курдук буолар хабатан эттэхэ. Ону холобура быйылгы сыл холобура уратыта диэн сылгы халыкка эбии киирдэ. Эрдэ киирдэ. Оту оттообуппут, ол эрээри гынан баран сылгы аһылыкка киирбитэ эрдэ диэххэ уонна былырыыҥҥа тэннэтэх холобура 82 тыһыынча төбө билигин сылгы аһылыкка турар. Былырыын баччаларга 52 тыһыынча төбө этэ. Уоссай поголовьеттан төрдөн бес бырыһына билигин эбии аһылыкка сылгы кэлэн турар. Чэ, ынах алгын ынах алгы аһылыгы таһын бииргэ буолан хаалла. Ол иһин былаана билигин тон от тугу ороскуота быдан түргэнник барар. Так, туох мералар ыллыбыт диye. Министерствоттан бу туох күһүҥҥэттэн оперативный штабтары үлэлэтэн, улуустары кытта үлэлээн, билиҥҥи саҥа үйэҕэ туох видеоконференциялары ыытаммыт, ханна бу ыарахаттар баалларын үлэ ыытаммыт, холобура бу улуустарга ити объем үлэтин таһаардыбыт. Чэ билигин буллаҕына аҕыйах күн хаалла суол хабыллара. Онно буллана билигин бу хаалбыт объемнары от тиэйиэһэнин бүтэрэргэ үлэ ыыта турабыт. Муус устар 15 күнтэн холобура ити сорох туорааһыннар, өрүс туорааһыннара сабыллаары тураллар. Онуттан ограничениелар эмиэ баар буоллулар, 30 тоннаҕа диэн. Онуттан биһи ыйааһыннаах тиэнэ сылдьар массыыналарбыт 30 тонна курдук буолаллар примерно. Чэ хапсаллар да? Хапсаллар. Оттон только гына бу сорох эдэгэ олох исключительно тугу хабаллар, переправаны. Ол оннук сирдэргэ былаана биһи маршруттартан акаастабыт. Тиийэр ускутун судаарыстыба толуйар дии. Уйунахтаах. Онно итиннэ биир улуус иһэр нэһилиэктэн нэһилиэккэ тиийиигэ эмиэ хорох тарга көрүллэр дии итинник көмө. Көрүллэр. Тоҕусуран бу быйылгы быраабыланан от тиийиитигэр холобура ороскуот хорох чааһа толуйуллар толуйуллар диэхэ. 100 бырыһыан болбакка. 100 бырыһыан болбакка холобура хаһаайыстыба эбэтэр улуус бэйэтин тугуттан бюджетиттэн хаччы көрөн итиннэ хайыллар үлэ барар кыттыгас үлүбүлээһиннээх булар. Тонна километрга тариф диэн бар. Онотон 2012 сыллаахтан уларыйбакка кэлэти тарифпыт. Онотон туохтары массыыналаах дьоннору оператордары буларга үрдээх уустук буолла быйыл. Аны быйылтан туох биллибит тиэхэ Усан һыана наһаа ыраата. Элэрки даҕаны уматык. 12 сыллааҕы һыанаҕа сөбүлэммэттэр дии. Тариф тариф өттүгэр олох ыарахан буолла. Ороскуот улахан, во-первых, ким даҕаны бу государство тэрилтэлэр буолбакка чааһынай дьоннор таһаллар тиийэллэр. Предпринимателлэр да буоллун, тэрилтэлэр ол олор тиийэллэригэр оттон хин биир ороскуоттарын ааҕыналлар була. Тэһилэр кыһыната үрдээх тоҕустаа дии. Ремонун запчааһын, аны суолларын хин биир ити үлэлээх болар. Так, онутон бу эһилги сылга биһиги бу маннык туохтарга тарифы көрүөхпүт диэн былаанныыбыт. Үрдэтии өттүгэр. Атын бу үрдэтии өттүгэр, оннотон көрөөн өттүгэр. Онутон Тиий таһы түөртөн наһаа бара сатыахпыт суоҕа ол кэриэтэ хайын күүскэ сүдүк үлэлиэх оттуохайын диэн былаанныыбыт. Ол иһин быйыл 2010 сыллаахха оттооһуҥҥа хайаатар даҕаны оттооһуну тэрийэргэ тэрээһин үлэтигэр холобура уматык чааһыгар запчасть ылааһыныгар ол өттүгэр үлэ ыытыахха наада диэн решение ылаары сылдьабыт диэх. Ити от сыаната хөлүннэннэ дии саныгын да ити туох диэн дьаһал баар 5 тыһыынчаттан үрдэтиэ уохтаахтар диэн ити ити сыана рекомендуемый диэн буолар. Холобура буллаана тутуһуохтаахтар диэн олох булгуччу буолбакка оттон рекомендательный характердаах. Гынан баран ити решениебыт тахсан элбэх улуус бестии тыһыынчаҕа атластылар диэхэ. Сибэтин себестоимость олох практически бэйэтигэр диэ курдук. Холобура оттуур эми ороскуоттаах туох баар техникаҕын, уматыккын, аһылыккын барытын аахтаххына инник таххар кырыйт. Вот итинтэн үрдэппит хаһайыстыбалар бааллар. Итинтэн үрдэппит хаһайыстыбалар диэн бу сааскы атыылааччылар бааллар. Бу кулун тутар ыйтан хаалаан атыылаабыт дьоннор. Холобура, от маннык баар буолааччы практикаҕа холобура кыһын атылаабакка тутан баран саас кэлэн де били кыһалҕалары кыһарыйбыт хаһайыстыбаларга эттэлии тыһыынчаҕа алталыы тыһыынчаҕа атылыах дьоннор эмиэ көстөн кэлээччилэр. Ити особенно чааһынай өттүгэр. Тэрээһиннээх буолбакка кэтэх ыаллар техникалаах, үчүгэй күүстээх туох тэриммит дьоннорго диэх. Сөп, ити курдук оннотон билигин маннык буолуон сөп. Холобура, хас биирдии ыалы иһин биир министерство барытын хыныйан сылдьан көрөр диэн буолбат буолаа дии. Республика киэҥ, элбэх улуус, нэһилиэнньэ баар. Онно чааһынайдарга баар, тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга баар сылгы сүөһү, ынах сүөһү. Ону буллаҕына иһин биир барыларын маннык олох тутан туран боччоттоох диэн киһи хаба туппат. Нэһилиэктэр баһылыктарыттан Ону буллаҕына дьигинэн була туох булар була дии. Бу олохтоох бэйэни сайынныы бу манна булгуччу бэйэтэ хонтуруол баар буолуохтаах. Министерство сүрүннээн политикатын быһааран, ханна кыдьык кыһалҕа кыһарыйбыт улуустарыгар от тиийиитэ баар буоларын быһааран, айыҥҥы өттүгэр оттооһуну тэрийэн, ити үлэлэргэ үлэлиэхтээхпит. Бу оту тиэйэн биһиги кыайдыбыт, хайаатыбыт диэн олох киһи киһиргээбэт дьыалата буолар. Холобура, туох диэхэ кыһалҕа булла дии. Ол кэриэтэ күүскэ оттоон дьоммут бэйэлэрин кыстыктарын быһаарыныахтаахтар буолар. Ото күөххэ үктэнэрбит балтараа ый кэриҥэ хаалла онон итиннэ сүөһү сылгы кыстыгы этэҥҥэ түмүктүүрүгэр оччоҕуна туох оҥоһуллан барыта итиннэ Оттон туох диэхэ эрэл баар диэхэ хин биир бу үлэлээбит үлэлэппит результаттаахтар диэх результаттаах буолуохтаах диибит түмүктээх буолуохтаах ол эбэтэр былаана бу тиэллибит отторбут зернофураж комбикорм да буоллун Ити тиийэн син биир тугу биэрэр, эффект биэрэр. Бастакы очередь бу төбөнү хаалларыы диэн. Бары билэҕит бу министерство хыллата ыытар үлэтэ буолар, кыстык проблемата. Кыстык хаһан даҕаны чэпчэкитик ааһаччыта суох, эн биир кыһалҕалаах хаһаайыстыбалар баар буолаллар. Ханнык баҕар бириэмэҕэ гынан баран онтон били устук диэн бар булач. Олус устук биһиэхэ 2012 буолбута. Кыстык. Хетте онтон таха тыһынча туонаны тиэн турабыт оту. Үлүгүрдээх үлэ баран турар этэ. Итиннэ республика бюджетиттэн аҥардас кыстыкка 615 миллиона баран турабыт. От атлаһааһына, от тиийээһинэ, комбикорум атлаһаана, зернофураж атлаһаана, техника атлаһаана, топ бар түө барытыга хайаппыт. Итиннэ дьигинэн ити уустук кураан сылларга итинник үлэлэр барбатахтар этэ буоллар ити поголовье түбэх саана лаппаччы этэ. Онтон кэнники сылларга инерционно да буолбакка таһын эбии үлэни хараата тохтоппокко холобура 10 сыллаах кыстыгар 36 тыһыынча тонна тиийэн турабыт. Онтон дьэ бу үчүгэй сылларга 14 сыл 14-15 сыллардаахха 9 тыһыынча, икки аҥаар тыһыынча тонна тиийдибит. Ити олус кыра көрдөрүү буолар. Туох туох диэххэ кыстык кыстык тугур. Кээмэйинэн кээмэйинэн аахтаха. Онтон бу 16, 17, 18 сыллардаахха дьэ 17, 16 бу стабильно бу инньэ турдубут. Дьонно бу манна хайыҥы өттүгэр манна туох хайыха кэтээн көрөр булаха хайыҥы үлэҕэ үбүлээһин бар, баар буолан маннык туох оҥоруха наада. Тэрээһин үлэтин тэрийэргэ бу уматык, запчасть, техника ылан мобильный бригада тэрийэргэ инньэ үп хаччы наада. Ону хомойуох иһин улуустарга бэйэлэрэ көрбөттөр, бары улуустар. Ол онно иһин биир поддержка бар буолар эти буолар бу улуустарга тэрийэргэ үлэ күүскэ бар этэ диэн. Фонда тэринэн көрүнүөхтэрин наада дии. Фонда тэринэн оттон бу мобильный биригээдэлэр холобура тэринэн тэрээһинээх хаайыслары тэрийэн ыраах эрдигэ баар сирдэри оттоон итинник резервнэй диэн оту оттуохха наада диэн этэбин. Ол гынан баран бааллар бу моменнар диэхэ да холобура от үүммүт сылыгар инник резервный фондалар хаалан хаалааччылар. Ону те оттообут резервный фонданы оттообут хаһаайыстыбалар ороскуокка киирэн бараннар хатаан батарбаккалар эмиэ күчүмэҕэйгэ түһээччилэр. Халтай ороскуот булааччы биһигиттэн билэбит Хаҥаласка оннук хайаан тураллар, Кэбээйигэ оннук оттоон тураллар. Атыыга барбакка эмиэ хаһаайыстыбалар эмиэ этээччилэр бу элбэх баайы тоттотон бараҥҥыт атыыга барбата диэн. Эпитиник туохтар эмиэ көстөллөр. Дьыл-дьыл араас буолар, туох иһин биир кыһалҕалаах хаһаайыстыбалар баар буолаллар. Ким биир көстөн кэлэр. Ким биир көстөн кэлэллэр. Онутан ону диэбэккэ үлэни тэрээһин үлэтин ыытабыт. Бу быйыл да хайын ааспыт да хайын туох баар мероприятиеларга кытта киирэммит хайаабыппыт холобура ыһыахтар өттүлэригэр, юбилейдар өттүлэригэр от бириэмэтигэр олох лаппаҕайах буолуохтаах диэн оттооһуҥҥа. Тонното халайар өттүгэр органнарга ити холобура управление управлениелар туох окко күүһү окко диэн хайааччыбыт тэрийээччибит. Онотон быйыл бу маннык ну точка иной межбюджетный трансфер оттооһуҥҥа диэн көрөргө этии киллэриэхпит диэн саныыбыт министерство. Тойох улана тэрээһин үлэтигэр син биир эрдэттэн бэлэмнэниэххэ наада. Ол эбэтэр маннык холобура сайын холобура экономиялаабакка күүскэ үлэ тэрийэн ол кэриэтэ кыһын туох доп расходтах диэххэ наада. Эбии расход. Бу дьигинэн эбии расход буолар бюджеттен холобура атын статьялартан ылан бу үбүлээһин ытар диэн холобура былааннамматах үлэ булду булар Хотя, конечно, бюджекка көрбүппүт. Бюджекка көрөн үбүлээһин өттө бар. Аны быйыл быйылгы кыстыкка бу үлэлэммит үлэлэргэ биһи толуйарга бэлэм олоробут. Бэрээдэгэ быраабылата бюджетин барытын быһааран олоробут. Очо бу кэлэр хайын от үлэтигэр ари туох курдук олорбах. Отон бэлэмнээхтик барыхпыт диэн хайыыбыт, былаанныыбыт. Бу быйылгы кыстыктан ырахаттарын көрөммүт. Уонна хаһаайыстыбалар бары, бары да өйдөөтүлэр. Оту оттуохха наада диэн. Оту отлаһан тас сиртэн ылар диэн онтон биир качество да өттүгэр, сыана да өттүгэр ороскуоттаах буолар. Онон бэйэлэр оттообуттара быдан ордук. Арба ити быйылгы ити от көҥүн то үҥсүү хасси киирдэ да качество качество өттүгэр үҥсүү киирбэтэ. Туох даҕаны отон бу туох олох күүстээх олох улахан туора көстүү суох маннык албыннаатылар диэн объемугар диэн качествотыгар диэн оннук пока суох суох эрэ булун диэхэ Онно ити намнар Магадан утун биһирээбиттэр батта качествотын үчүгэй Отун туох диэхэ отун куһаҕаны ох дииллэр отун биһите хака дэһэрэ дьигинэ ото куһаҕаны ох үчүгэй от бар. Просто бириэмэтигэр сайын ардахха былдьаппакка үчүгэйдик оттоон хранить гыныахха наада. Күһүн оттоммут окко ти куһаан буолуот дии. Күһүн ардаабыта ди күүскэ. Күһүн аны күүскэ ардаабыта. Бары билэбит аны биһиги биһилээх отторбут да урулуннаах отторбут барыта аһаҕас халлааҥҥа тураллар. Оны итиннэтэн сеновал индин холобура хуох кэриэтэ буолла ди. Онно тоһоро дьоннор холобура пленканан тарданар били хайылар навес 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 буолбаккаттан тугунан брезент курдугуна хабаллар. Ол оннук конечно качествота туга иҥэмтитэ хаалбыт буолар. Онон то билигин саас ити тыал үрэр салгын хайыы салгыҥҥа турар итиннэ конечно туга объема да түһэр ыйааһына уонна качествота эмиэ күн айы ачаан иһэр былай күн көрдөх хайата. Ити көрдөх сенаж иҥнөттүөр бини туох киирбэт дин хайапка эбэтэр ити барыта эрдэ хаһайыстыбалар бээлэригэр эрэ Сенаж эмиэ тылаатыбыт сенаж бөҕөтүнү батардылар бэлэмнээбит хаһайыстыбалар Мындаҕаайы Хаҥаластар, Өлүөхүмэлэр бары бэлэмнээтилэр сенаж. Онно ити сенаж атыыга томполор эмиэ атыллаатылар. Ол гынан баран бэйэлэригэр быйыл элбэх от наада буолла. Бары эмиэ сылгылаахтар, сүөһүлээхтэр була диэтэ хаайсылар. Ол иһин булланы хорох чааһын бэйэлэрэ халадылар. Биһи булланы билигин буламмыттан эбии халыкка үлэлиэхтээхпит. Ону бары билэллэр, бу 2017 Аллахтан кормопроизводство диэн эбии халыкка программа бар буолла. Ол онно биһигиттэн именно иҥэмтэлээх астарга кииртэ сиилэс сиилэс сенаж өттүгэр. Хоҕуруҥҥа регионнар холобура кинилэр туохтарыр от от өттүгэр объемнарын кыччатаннар именно эбии халка киирбиттэр. Туонаҕын быран рациона тинник. Рационун оннук буолан турар. Ол иһин быланы элбэх үүтү ыыллар, элбэх эти оҥороллор. Ол иһин быллааны билигин тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар оттон инникке киирэн эрэбит. Техника да өттүнэн бааһына күрүөлээһинэ, бааһына чөлүгэр түһэрии, сиилэсинэй траншея тутааһыныгар. Уоссайта быйыл 14 улуус кыттар буолла, кыайыылаах буолла, 120 миллион курдугу республика бюджетынан ытаарылар Ону таһынан бэйэлэрэ эмиэ 120 миллион курдук көрөннөр 204 миллионнаах үлэ барара турар. Вот. Ити үлэлэр эффектара көстүөхтээхтэр. Чэ баһылабаас биһиэттэ химиир мантан хаас сайын химиир элбэхтэ көрсөн кэпсэтиэхпит. Бүгүн биир студиятыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Эһиги акцент биэриини көрдүгүт, аныгыскы көрсүөххэ диэри.